Pesalome ya 91 mo phemelong ya mo godimodimo. Yo ntseng mo tshireletsong ya mo godimodimo, yo leng mo moriting wa mothata yotlhe, o tla raya Morena a re, o botshabelo jwa me le kago ya phemelo ya me, o Modimo wa me o ke o ikanyang. Gonne ke ena yo o tla go gololang mo serung sa mothaisanonyane le mo leroborobong le le bolayang. O tla go sireletsa ka diphuka tsa gagwe, o femelega fa tlase ga tsone. Boammaruri jwa gagwe ke thebe le phemelo. Ga ona go boifa poitshego ya bosigo le seng motsu o fofang motshegare, le seng leroborobo le le tsamayang mo lefifing, le seng kgogodi e bolayang motshegare wa selebalo. Le fa go ka wa ba le sekete ka fa lotlhakoreng lwa gago, gongwe ba le 10,000 ka fa letsogong le le jang la gago, wena ga go nke go go ama. O tla leba ka matlho fela o bona baikepi ba bolawa ke se ba se jeleng. Gonne o rile, wena Morena, o botshabelo jwa me. O dirile mo godimodimo phemelo ya gago. Ga o nke o welwa ke bosula bope, le boago jwa gago ga bo nke bo atamelwa ke sebetso. Gonne o tla go laelela baengele ba gagwe gore ba go boloke mo ditseleng tsotlhe tsa gago. Ba tla go kuka ka diatla gore dinao tsa gago di se kgopiwe ke lentswe. O tla gata tau le le bolobolo, o gataka ledumedi le kgogela. Ke tla mo pholosa ka a nkgomaretse ka lorato. Ke tla mo sireletsa, gonne o itse leina la me. E tla re a mpitsa, ke mo utlwi, ke nne naye mo tlalelong. Ke tla mo namola, ke mo tlotla. Ke tla mo kgorisa bophelo jo boleele, ke mmontsha pholoso ya me.